Hola, ¿cómo andan? Bueno, esta es segunda vez que grabo el episodio. Sí, grabo por segunda vez. Había hecho una intro que me había gustado bastante, pero lo voy a cambiar en este momento porque cuando estaba grabando el episodio di la entrada, di todo para que arranque. Bueno, me llamó una persona, sí, temprano en la mañana, diciéndome que no podía cerrar el Chrome. Sí. Me cortaron la grabación del podcast, que no tengo mucho tiempo o no encuentro muchos momentos para poder grabarlo. Este es mi momento donde yo disfruto grabarlo, para ver por qué no podían cerrar el Chrome. Bueno, así que bueno, son cosas que pasan. Voy a arrancar de vuelta de lo que iba a hablar. Nos hemos comprado varias cosas la semana pasada y voy a empezar con la review de ellas. Hoy me toca con el Cake Run, o Cage Run, como quieran decirlo, de acuerdo a cómo se escribe, ¿no? Una marca que me gusta bastante de teclados. Voy a empezar con la review de eso para más fin de semana hablar de la Mac Mini y el monitor Dell que me acabo de comprar. Soy @Davidcito_Loco y este es un nuevo episodio de Baires Mac. Vamos que arrancamos. Baires Mac, el podcast más desprolijo del mundo. ¿Cómo están? Bueno, antes que nada les quiero decir, porque nunca se los digo, se pueden suscribir a mi newsletter, estoy muy contento con hacerlo. Una vez semanal, generalmente lo estoy sacando los domingos, porque fue el mejor momento que encontré para terminar de darle los retoques. Cuando me levanto a la mañana, voy escribiendo durante la semana lo que voy leyendo, lo que me va interesando y lo que me va gustando. Y ahí van a encontrar información de todo tipo, ¿sí? Links, cosas interesantes, .davidcitoloco.com. Ahí se pueden suscribir y si no, en mi Twitter van a encontrar el link para poder hacerlo. Gracias, porque mucha gente se fue suscribiendo y me pone muy contento. Una pasión que siempre tuve, que fue escribir. Ya lo conté varias veces. Baires Mac, escribía un post por día, a veces escribía posts muy largos y eran bastante leídos. Eso es lo que me llamó la atención, lo loco. Bueno, el tema del día de hoy, después de explicarle, ¿saben cómo terminé solucionando el tema del Chrome? Cómo cerrar el Chrome que se había bloqueado con el Chrome, cómo se había bloqueado con la máquina, con la Mac. Bueno, nada, que tuvo que reiniciar la máquina. Listo, no hay motivo para poder hacerlo. No lo podía cerrar. Pero bueno, he comprado el teclado Keyron. Es un teclado mecánico bastante lindo, que me hace acordar a los viejos teclados que teníamos nosotros, esos que se ponían amarillos, esos blancos de las personal computer que se ponían amarillos y después nosotros apilábamos cuando dejaban funcionar, por ejemplo en algunas empresas en las que he trabajado, y cuando necesitábamos ese teclado salíamos a buscar. Cuando se rompía un teclado, salíamos a buscar ese teclado viejo ahí arrumbado, y algunas máquinas nos encontrábamos que ya no tenían el puerto de conexión porque ya tenía el USB. ¿Se acuerdan? Antes no existía el USB, ni que hablar del USB-C, ¿no? No existía, se conectaba el teclado con un puerto, con un conector, el mouse con otro conector, y bueno, las impresoras con el famoso LPT1. Está en el LPT1, está en el LPT2. Esos eran los puertos de la impresora. Bueno, hoy también no existen esos puertos. Algún día podemos repasar historias de cómo apareció el USB y la evolución, ¿no? Los discos, el disco zip para poder cargar mayor cantidad. Ya lo he hecho muchas veces en Baires Mac, todas estas anécdotas o repaso de historias, como ayer hice la de Apple Music y todo lo que era música en streaming. Es algo que me gusta hacer. Bueno, me compré el Keyron, que me hace acordar mucho esos teclados, y la verdad que tiene un diseño muy lindo. Se lo vi a Marquis Brownie, no es un brownie, ¿sí? Pero bueno, es un youtuber muy conocido, lo pueden ver, lo pueden buscar. Hace una serie para YouTube Original muy buena, que se llama Gadget Retro. Pueden verla también, la verdad que está bastante buena. Habla de la Mac, ya la recomendé el año pasado.
habla de... ahora está por la segunda temporada del Game Boy. Bueno, la verdad que está muy bueno. Marquis lo usaba en su desktop, en su setup de desktop. Y nada, se lo vi y realmente me pareció muy, muy lindo. No sabía que se vendía en la Argentina. Te recomiendo que kaneron.com.ar son oficiales, es una tienda oficial que los vende en Argentina. Yo terminé comprando en One Click, pero después descubrí que ellos existían. Están por traer más modelos, así que te recomiendo. Si no, después me piden por privado el link. Excelente, tuve un trato con ellos, estuve hablando, son importadores aparte y son distribuidores oficiales del teclado Kayron. La sensación cuando escribí este teclado, me compré el Kayron K6. Pueden ver en mi Instagram un video que hice, un Reels, o en mi TikTok. Me compré el Kayron K6. Es muy bueno. Es muy bueno para disfrutar con mi nueva Mac Mini M1 y con mi monitor Dell, que ya voy a hacer la review. La verdad que es muy bueno. Tiene una sensación cuando escribís excelente. Tiene todo un efecto de luces, que vos decís, qué pavada, ¿no? Que las luces titilen, se muevan. Yo no le doy mucha importancia a eso. Pero la verdad es que hay algo que está bueno en una de las funciones de las luces, que se prenden de una forma muy fácil, que se iluminan después que las tocas. Y la dejé en esa función y a todo el mundo le llama la atención. Es un detalle. Vos la tocas y se prende y se va apagando sola con una suavidad. Habla de una muy buena calidad de teclado. Habla de una muy buena calidad de la marca. Me encanta encontrar marcas que se destacan por calidad y dan estos detalles muy buenos. Es un teclado que en Argentina sale unos 25.000, 23.000 pesos. Vamos a decir, es un teclado caro. Sí, obvio, pero estás comprando calidad. Ahora bien, yo me compré el K6, está el K2, hay otros, son todos wireless. Hay algunos que van con cable, que vienen con la tecla numeral. Yo no compro la tecla numeral nunca, pero sí tengo que admitir que los uso, me sería útil, pero no la compro, ya está, me acostumbré así. El teclado numérico, la tecla numeral está mal dicho, disculpen, el teclado numérico. Y entonces el K6 tiene algo que me pasa generalmente con todos los teclados numéricos, mecánicos que me compro, como el que me compré el de Lofri hace 2 años atrás, que se lo di a mi esposa. Me encanta su ruido, me encanta cómo se hunden las teclas, pero cuando voy a escribir rápido, tengo el problemita que se me está trabando un poco. Esto entonces depende para cuando lo uses. Por ahí no es el mejor teclado para la oficina. ¿Ok? No es el mejor teclado para la oficina, que es donde yo lo voy a usar, porque en mi casa o tengo la Mac o tengo el iPad Pro con el Magic Keyboard, así que no lo voy a usar en otro lado. Que es muy canchero, todo el mundo te dice, me encanta ese teclado, es muy canchero, pero si vos lo vas a usar todos los días en la oficina, levantando las manos, salvo que no te compres un apoyo para las muñecas, y te puedes terminar dañando, ¿sí? Igual lo recomiendo, es un teclado de la hostia. Ahora bien, ¿qué estoy pensando hacer? Cambiarlo por un K1 o K3 de la misma marca, que son mecánicos pero finitos, como el Magic Keyboard de Apple, el que vendía Apple antes con la iMac, el que vendía por separado, el que viene hoy mismo con las nuevas iMac. El tamaño ese es mecánico pero bajito, lo cual lo hace mucho más diferente. Así que se los recomiendo también. Recomiendo la marca en general, Kayron. Son muy buenos teclados, depende del uso que le des. Para escribir a diario o escribirte un libro, yo creo que puede llegar a dificultarse un poco, te puede llegar a resultar un poco incómodo. Ahora, en cuanto a escribir un poco, jugar o por ahí programar, porque por ahí no sé si te la pasás escribiendo como un libro de texto o mails, que es lo que más hago yo, por ahí ves la diferencia. Realmente es muy placentero escuchar el ruido que hace y cómo se hunden las teclas en el teclado. El que programa código, me imagino yo que no es lo mismo que escribir texto, y por ahí sí necesitamos este teclado. Obviamente un soporte ayuda, y mucho un soporte para las muñecas, pero no es mi estilo.
No obstante, lo recomiendo y mucho. Espero que se haya entendido lo que digo. Y si no, te puedo recomendar el modelo K1 y K3. Esta gente tiene el modelo K1, es muy bueno, y me dijo que en unos 20 días tendría el modelo K3. Keyron.com.ar, lo pueden encontrar en su Instagram. Ya les digo cuál es el Instagram de ellos. Ya les voy a decir cuál es el Instagram de ellos. Esperen un segundo, que voy a buscar, porque lo van a encontrar más fácil así. Keyron Argentina es el Instagram de ellos. Búsquenlo así. Keyron.ar es su Instagram. KCHRON.ar, CageRon, como quieran ponerle, ¿sí? Así que de alguna forma se los recomiendo. Y si estás en Argentina, te recomiendo que lo consigas a través de esta gente, porque aparte lo puedes comprar con transferencia, estás en un descuento, y si no, lo puedes comprar en 12 cuotas y la verdad no lo sentís, lo vas a disfrutar. @Davidcito Loco en todas las redes sociales. Chau y muchas gracias.